Mtsikana uyu mukumuonayu ndi mtsikana inde, koma si weniweni. Iyeyu ndi mnyamata yemwe anapangidwa chipongwe ndi chibwenzi chake ndi kulodzedwa nkukhala ndi ziwalo zachikazi, nkumaoneka mmene akuonekeramu. Ziwalo zachikazi? Koma ali mamuna? Nde zinamera pati? Ndi chani chinachititsa kuti bwenzi lake amuloze mnyamatayu nkumaoneka wamkazi chonchi? Mnyamata mkazi uyuyu ndi ndani? Nanga kwawoko anthu amatinji akaona mnyamatayu? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala ya Makawe Recruitment and Traveling Agency. Awa ndi akadaulo omwe atenga malo pa nkhani yokuthandizani kuti mupeze ma visa permit a South Africa mwachangu ndi mosavuta. Amathandiza ma studying visa, general work visa, spousal visa, business visa ndi ma visa ena osiyanasiyana. Awawa maofesi awo akupezekera ku Lilongwe pa Biwi Triangle Complex. Ayimbireni pa 093 274 742 kapena 083 214 987. Kwa omwe muli ku Joni, imbani 062 45 47074 ndipo muzapezeka muli ndi visa yanu m'manja mophweka. Komisi Munyango ndiye dzina lake, kuchokera ku Rwanda. Komisi sikuti anangotembenuka ziwalo nkumaoneka ngati mkazi chonchi ayi, koma Komisiyu poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Ndipo atafika msinkhu woyamba kulamulidwa ndi zilakolako zake, Komisi anapeza mkazi wa kumtima kwake ndi kumalonjezana naye za ma love pamene paja. "You are my everything, my one and only, achina I can die for you, I can't live without you." Moyo nkumapitilira. Inu mukuziwa nkhani ya ma love mmene imavutira. Komisi anasiya kumukonda mkazi uja ndi kumuuza chibwenzi chatha, sakumufunanso. Koma akanadziwa mawu awawa sakananena, chifukwa mtsikanayo anali oti wamvera nyimbo za Bigolia Sani kwa kanthawi, maka ija amati izathera ma penalty ija. Anamuuza mnyamata pompo kuti sungangondisiya ine chonchi, wanditayisa nthawi yanga, ndipo love iyi ithera ma penalty, ndikulodza. Koma ndikuloza ameneyu sanali wamasewera ayi, anali weniweni. Inu mukudziwa anthu akamva izi amaona ngati ma jokes, ndipo Komisi anaona ngati ma jokes. Masiku nkumapitilira, koma tsiku lina kunada zabwinobwino monga muja momwe kudera masiku onse, ndipo Komisi anakagona. Koma podzuka kummawa anapezeka zida zonse za bambo kulibe, kuli zachikazi, maganizidwe achikazi, kuzimva chikazikazi choncho mu zonse. Analira mwana wa mamuna mokweza, koma nanga kulirako kukanamuthandizanji? Straight kuchipinda kwa mayi yake kukatenga zovala za mayi yake nkuvala. Iyo ndiye inali solution pa nthawiyo. Amayi anali odabwa kuti zimenezo ndiye zichani, zayamba liti? Ndipo Komisi anafotokozera mayiwo zomwe zamuchitikira. Mayi sanamvese ndi kukhulupirira zimenezizi, koma kufuna kuona okha ndi maso. Ndipo ataona, anamutengera Komisi kwa abusa osiyanasiyana kuti akamupempherere. Koma uchikazi umenewu unamukakamirabe Komisi. Masiku, miyezi, zaka zinadusa. Apa ndipomwe anapanga chiganizo choti akapepese kwa mtsikana uja anapanga chipongwechi. Koma tsoka ilo, mtsikana ananenetsa kuti sizingatheke kumubwezeresa chifukwa iye sakuziwapo kanthu za izi. Pomwe masiku amapita, mbali inayi mabere nawo anayamba kukula monga muja momwe mabere akulira. Ndipo pokutha kwa nthawi Komisi anachivomereza kuti iye basi ndi mkazi. Koma mu nkhani yonseyi chobowa kwambiri ndi chakuti tsiku lina akamadzuka amapezekanso ali nzachimuna monga momwe mamuna akhalira peya ndithu, koma tsiku linanso akagona zachikazi zija. Ulendo wina Komisi anapeza mamuna yemwe anamukonda iye ngati mkazi. Analowa banja, ndipo tsiku loyamba zabwino ndithu, munthu ananjoya mkazi wake. Koma tsiku lachiwiri kugwira anapeza nchu, munthu nkuthawa pogona ngati walumidwa ndi namkalizi ndikumuthamangisa mtsikana wachinyamatayo. Ndipo pakutha pa nthawi akwawo kwa Komisi ndi anthu ena anayesa kukafotokozera mamunayu za izi kuti amukhululukire Komisi ndi kupilira, popeza iye amasinthasintha choncho, tsiku lachikazi azinjoya banja ndipo tsiku lachimuna azipilira. Anamuvomereza, moyo nkumapitilira. Ukakhala moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, iwo ati ndi wokondwa kamba kuti oti anazolowera, ndipo Komisi amafilabe bwino kumbali yachikaziyi. Zikanakuchitikirani inu muliko, mukanatani? Nanga moyo wanu wa tsiku ndi tsiku bwezi ukuyenderani bwanji? Siyani comment mu comment box, tichezeko. Kwinaku ife a Dean Studios timagulisa malonda osiyanasiyana online, ndipo tili ndi WhatsApp group lomwe timatumiza malondawa. Ndisiya link mu comment box kwa omwe mungakonde panga malonda ndi ife.